Añárattú zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, aró de asé RSO asé, aró héndilla bout ókkol asé. Eén hálotor mazé añára bekkún mili zaigói fariyaré, ground or mazé añárattú tokoriban ehón de asé fura duniyaiye zane fán. Héndilla de asé, homot mazé 1000 foijjonto fous de asé, yáto ek group óilo, mesal Mogóttu ALPP asé, AA asé, ALU asé, bout dilla kaháni ókkol asé, tarár Mogór bútore de asé, duwa tinnúa group asé. Añára Rohingyar bútore yó mone hoil bekkún mili zodi uggúa ói faridde óile, yián ekkán Allar beci rahámot, Allar beci niyamot. Zodi no farir buli hoile, zar zar group loi tete de asé, añára héndilla de asé, Arkanor zobinor mazé, añárattú híyan ehón, homse hom bekkún miliyaré 1000ttú 2000 foijjonto fous Rohingyattu de asé ehón zorurot óiye. Kiyólla, zibá niki uggúa CRPH or mazé hár koumor de asé, lana kain apuesi ókkol de asé, tará héndilla uggúa kúbong goríbo de híyan dahá zar, utarare bekkúnottu banaiya asé, añárattú de asé Rohingyattu mukammol banaiya nái. Zettót Rohingyattu mukammol banaiya nái, añára de asé ehón de nam dóillam, activist ókkol bekkún miliyaré, bana de asé héçe, Arakan Rohingya Salvation Army, RSO, bekkún miliyaré uggúa gorí faridde óile alhamdulillah, zodi no faridde óile zar zar uggúa tete loi óileyo, añárattú ehón ground or bútore de asé fire or mazé, fire or mazé tágon sa, ar híin de asé bana manúic uggúa uggúa dile no óibo. Manúic híinolla dún hóssa asé de, yáto honó sur gorí hoó no foribó. Oinno koume de asé 47 asé, J3 asé, AK-47, M16, iín loi kélar. Añára híine aijjó hát tuc loi asé, raifol loi kélai faribó né? No faribó. Añárattú tokka híinor mazé keéngorí foóñsai faijjum de. Keéngorí tokka híinor mazé, launcher mazé, rocket or mazé, AK-47 or mazé, J3 r mazé, M16 or mazé, añárar híinoré keéngorí de asé 1000ttú 2000 foijjonto manúic. Fura duniyair mazé zedún Rohingya asé bekkúne miliyaré. Añára bekkún de asé Rohingya, Rohingyattu ziín niki átiyaror group ókkol asé, hítara ek báiyolla ek báiye ducmon no, añára ducmon óilde Bormar government. Iínoré niyot goríyaré, añára de asé mumikká, héndilla zodi añára ham gorí no zari hoilé, zibá niki Bormar mazé uggúa federal hókumot uggúa bonibálla mouka ór. Añára zodi ibáttu goli zari goi hoilé, añárattú ar moto zindigi bór Mogór gulami gorát táa foribó. Toi añárattú ekkán óta asé zaga ki buli hoilé, hon zaga buli hoilé, ehón Moge de asé nize baze hoó, Mogor zibá niki Umi Naing asé, híte hámica hoó interview mazé, tará interview lode héçe, hoóde Mongdu Busidong Rasidong yián tará táibo híyanor mazé, endilla mikká, endilla mikká gorí hoó. Añára Mongdu Busidong Rasidongor manúic no. Añárattú ekkán ótbonti asé Arkanor mazé. Mongdu, Busidong, Rasidong, Cokto, Pnacueng, Taitue, Aikka firiya. Aikka, Cokto, Pnacueng, Rasidong, Busidong, Mongdo, yián óilde Ruáingar zaga. Kiyólla, Cokto lóti ziyán niki Kula Demrai asé, yián Briticor zobanar mazé de agor címa de yián Kula Demrai, inti Nemrai lóti untu Kula Demrai foijjonto, yiánor mazé Musolman cótkara de asé 80% Musolman accíl. Ehón de asé Moge kaida liyaiti, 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 añáráre, Mongdu Busidong Rasidong meiyo keraim buli hoói de asé hotá iín cúru gorér. Montor yar uçédde fuain de, 20 30 bosóror lamar fuain uçédde híine ki taré, ó Mongdu Busidong Rasidong añárar, híndilla mikká báfe. Yattú 80 90 bosór, 100 bosóror age ódda, Briticor thaimot táite ódda, ziyán Kula Demrai asé, inti Nemrai, Britice azad dibar mazé, inti Nemrai, inti Kula Demrai. Kula Demrai foijjonto de asé, Pakistane azad loibar mazé, Briticottú fuk Pakistan azad loibar mazé, Kula Demrai lóti de asé yián dohól goijjíl, hé tunor mazé de ar mottó Aung San e hoódde hondilla, ekule Musolman táile tó honó muckil nái, yián añára sóoli zaiyum hén hoiyaré Aung San loi, Jinna loi hotábattára hoiyaré, híndilla mazé de asé, añáráre Nemrai lóti de asé, címa diyaré, Nemrair fosínttu Pakistan, Nemrair fukuttú Arkan Borma buli hoói de asé gorí diba lagiyé de. Montor añára Ruáingar ótbonti asé de Kula Demrai lóti. Ya Moge hoódde hondilla, Rasidong adde Busidong Mongdo. No, Busidong Mongdo ekkán kerain. Busidong Mongdo ekkán kerain, añárattú duiyán kerain. Saittu keraingor mazé Cokto Pnacueng de asé Aikkaf. Mongdo keraingor mazé Busidong Rasidong de. Añárattú duiyán kerain Ruáingattú. Iín añárattú zehénot raká foribó, añárattú iín buzí fara foribó. Hétolla hoitó saidde, ehón Arkan de asé tin borat, tin borat óiye de dahá zar. Arkan tin borat óiye de dahá zar, mazor borator mazé Mog asé de. Ebbe doóinor borator mazé héçe Mog nái, héçe cótkara 50 zon, cótkara 20 zon, 30 zon tó Mog nái. Hín bekkúlun de asé, Eraudi dhaingottú Mog ókkol, Borma ókkol faraiye giyé re. Héçe larái edde gorí no fare, tuáñra dekón né? Héçe Guar mazé, Engor mazé, bade Remrem mazé, híkka larái no. Kiyólla hín Borma ókkol beci. Cótkara 80% ere Eraudi dháingottú Bormá ókkol farai farai Bormá ókkol roiyé dé ere. Ottó ene, toi Mok asé dé, ei inor mazé banaiya. Mazor horottánor mazé. Chopru, Chongnima, Mrebung, baade asé, Ramre, e héçe Mok ókkol asé dé. Aijja fonjottu zodi añára Ruáingaré gonilé, Cokto, Pnacueng, Aikkap, Rasidong, Busidong, Mongdo. Inor mazé añára zodi Ruáinga zodi Bangladec farai giyé dé aigilé goi, eddúr zaga iyanor mazé aijja fonjottu cótkara 65% añára Ruáinga así. Aijja añára farai giyé dé, añára duñrai diyé tolla, añára homi giyé dé riwa. Hétolla hotá híkka zaito nosai, híkka hín bekkún de asé, beci maincé zane. Toi hás gorí baáror activist zetará asé, ítará loi, zedún Ruáinga de asé, dec bidecót mazé asé, añárattú ehón foros, orúttu foros óiye, añára Arkánor mazé Ruáingar de asé uggúa total jomula army uggúa, Ruáingar army uggúa banaibálla buli aré beci dorhari ói giyé goi. Kiyólla buli hoilé, federal hókumot zibá banaibálla uggúa itará cesta gorér, fér ibára federal hókumotottú federal army ókkol táke. Añárattú uggúa tinnán sóuan toón in loi, añárattú uggúa federal hókumot bana foribó, añárattú federal hókumot boniyaré, añárar zagaré, añára de asé federalor matát tákiyaré, añárattú Ruáingar zaga zettór asé, héçe bútore añárattú army ladde yíanolla buli, añárattú ehón army híba banaibálla foros, orúttu foros óiye. Toi kilip ekká lamba óile de asé, onorá de asé, guccá no óiba diriya. Holy Tarana channel subscribe. Ar hotá yó de hono dur hoi no zani, hodún fuañijja maincé zimma diyé híyanolla buli hotá hoó forer. Ar hotá de asé, hé dur zani de héçe bútore yó no, ar de asé hotá añárattú ar beci zani de manúic asé, no buzór de óile zani de ítarattu buzí loibálla cesta goríba diri. Hás gorí hotá hoóidde hín bekkúlon, ehón zibá niki CRPH zibá niki government bonibálla sar, federal hókumot loiyaré. Mogóttu army asé federal hókumot goríbálla. Cíngottu, Kecíngottu, Murungottu, Keyingottu, Tonsuttu, Kaiyattu, Pouttu, Lauttu, Kukengottu, aró beci asé. Bekkúnottu army banai ókkol asé. Montor añárattú de asé exact army Ruáingattú banaiyar nái. Dorha dorha, dorha dorha. Hétolla mukombol añárar zagar uore, añára army banaiyaré, añára tái fari de híndilla goríyaré, ín modot hattú gorá foribó, zedún bidecór mazé activist siyasi ókkol asé, hítarattú gorá foribó, underground asé, átiyaror laine zin mocuwara diya foribó, ín diya foribó, siyasir mutallek mazé zin diya foribó, ín diya foribó. Ehón de asé fura duniyar kanun, fura duniyar mazé UN or law loiyaré, UN or kanun loiyaré, añára Ruáinga iyé de asé, Ruáingattú uggúa de asé army banaiyaré Arkanor zobinor mazé rakí faribó de, híndilla UN or kanunor mazé, UN or law ot mazé asé. Toi UN or kanunottú, UN or law ottú híba bair goríbálla ki gorá foribó? Zeçé niki UN or mazé zai fare de manúic ókkol asé, hítara activist ókkol, Ruáingar activist ókkol, bekkúlun ettefak, ettehad óiyaré de asé, añárattú híyan niyalai aníyaré de asé, añárar koumoré añárattú híyan mozbut gorá foribó. Noóile de asé, fura Bormar gulamittú azad óiyaré, fura zindigi bór amottú Mogór gulamir mazé táa foribó, yián bekkúnottú kiyal no fora foribó. Hás gorí Ruáingar young generation fuain ókkol zin uçér, onorá bekkúne só, Bormar mazé young generation fuain, 25 bosór adde, 15 bosór adde, 30 bosóror lamar mazé moredde, dóredde, haçedde, maredde, muúntu zaiyaré, military ókkolor muúntu ki gorér, ki no gorér, onoráttu bekkúnottú báfa foribó. Ar hás gorí de asé, añárar Ruáingar alem ulama ókkolottú, añárar maincóre, maiyafuaindóre, morotfuaindóre, tortib ókkol diya foribó, jihátor tortib diya foribó. Añárar koumottú de asé, añárattú army ladde, military ladde, mujahid ladde, inor tortib diya foribó. Toi ute dóribo fálla, ite maribo fálla, in ar hotókkal bordac goijjúm? Nizor decóttu ekkuare háñriyaré, mujjá ódde háñriyaré, mula ódde háñriyaré, dec fargarai, decóttu fargarai diba lagi zano ni? Ar haré dhoraitám? Ela Allaré óile ekka dhoraiyé na. Hás gorí Ruáingar de asé young generation morotfuain ókkol, decór baáre bútore kemot asó de ítara, tuáñra zar zar bote tete gairot goríyaré nizor maa bóinoré zulúm goijjé, nizor bóinaindóre rape goijjé, nizor maaindóre rape goijjé, nizor maain bóinain mari félaiyé, nizor fuain mari félaiyé, nizor bái bondú mari félaiyé, nizor zobinottú de asé Islamoré hótom gorí félaiyé, nizor zobinottú de asé mosóid modorása cóhid gorí félaiyé, nizor zobinottú fura koumoré niyalai di félaiyé. Yiánor mazé añára keéngorí zaiyum de, yiánor mazé yián hók añára keéngorí loiyum de, hás gorí Ruáingar young generation fuain uçór de hínottú, yáto moloi fonná foijjé, yáto duniyabi fonná foijjé, yáto fonná fori no faro. Inúwa miliyaré de asé, uggúa femilittú homse hom añáráre zendilla gorí zulúm goijjé, genocide goijjé, uggúa femilittú ekzon ekzon armyr mazé doon sá. Uggúa femilittú ekzon ekzon armyr mazé doon sá, zodi uggúa femilittú ekzon ekzon armyr mazé di no fari de óile, fañssúa femili mili mili, 10úa femili mili mili, añárattú uggúa uggúa armyr mazé juan juan buzé de héndilla, buzé de héndilla, háram halal siné de héndilla, añárattú ekzon ekzon fuain de asé armyr mazé, mujahedor mazé banaon sá, banaon sá no, banaon foroz. Honó sis, honó modot Assan siri sal siri no óiye. Foila uggúa manúic dol óiye, híbar dilor mazé kessú busaicce, ar mottú híba fañs zonor buzaiyé, fañs zon dol óiye, fañs zon uggúa manúic dol óiye de híbar mazé híbattú bana ekzon accíl de, yá zettót fañs zonor buzaiyé, fañs zonor zettót mazé yián oke goijjé, fañs zone hoódde ki, yián bála óibo, bála óile tóile ekzone 5,000, 5,000, 25,000 tiañ do. Ekzone 5,000, 5,000, 25,000 tiañ do. Manúic ó fañs zon óiye, tiañ yó 25,000 óiye. Hóssa hóssa tinnúa mal ó kini faijjé. Toi héngorí héngorí ham gorí zaduwa. Yá yá hotá bicí lamba ói zargói. Hás gorí Amerikat, Yurufot, Ostreliyat, Japanot, Malaysiat, Bangladecot, Saudi Arobot, Dubait, ziín Ruáingar Kenadar mazé, ziín Ruáingar ekthibis ókkol asó, onorá de asé zar zar ítale uite thana thani di, hítale uite thana thani di, thana thani di, thana thani di, ar táibar ottó nái. Añáráttu ehón bekkúlun ekzonor goltire ekzone de asé mafzuf gorí diyaré, ekzonor hosúrire ekzone mafzuf gorí diyaré, gola milaiyaré, añáráttu de asé Bormár mazé CRPH e zibá niki federal hókumot de asé goríbálla sar, ibár mazé añáráttu yó federal hókumotor mazé añára armi diyaré dohól ói fari de endilla añáráttu ham gorón foroz. Ar zedún niki Amerika, Yurufor mazé añára Ruáingar ekthibis ókkol asó, ehón nam dóillam de, bout nam dóillam, kessú nam zani, kessú nam no zani. Toi ene, toi bekkúne miliyaré, zibá niki CRPH ottu daktor Sasa uggúa banai diyé, ar uggúa de asé UN or mazé asé, hítarar loi de asé Ruáinga ókkol loi miliyaré, tarár yó de asé, tarár loi yó tuáñra hotá tará hoó, hotá no hoi zar zar bote tete tákile añára de asé mumikká zai no faijjúm. Hítararé añára Ruáingar babute jenosaidor mamela loiyaré ICC r mazé ziín kes kúille, ICJ r mazé ziín kes kúille, Arjentinar mazé ziín kes soler, iínor mazé yó de asé ehón Bormar terrorist military government, dañt government, hítara zibá niki koumoré zulúm gorér, hé koum híinoré yó hítarar de asé dokument fattiri loiyaré de asé, odode Ruáingar fot báiyaré, Ruáinga óiti, Cíng óiti, Kecíng óiti, Bormá óiti, Mung óiti, héçe ziín asé ekthibis ókkol, bekkún loi miliyaré, onorá de asé, bekkún loi de asé, ekkán ham gorí zaiba buli ar acá gorá zar. Híanor mazé Bormar hár koumolla yó bol óibo, añárálla yó bol óibo. Ruáinga yó de asé, Ruáingar mamela loi, Ruáingar kes loi, Ruáingar jenosaidor kes loi, fot sáf goijjá faiyé, oinno oinno koume hítara sáf goijjá faiyé de yián, Ruáingaye sáf goijjé de, sáf goijjá faiyé de. Ela hítarar loi de asé, zibá niki CRPH asé, hítarar loi, Bormar groundor bútore de asé manúic asé, ekthibis ókkol híin loi, Ruáinga loi, decór baáre Yuruf, Amerika, Ostréliya, Japan, Malaysia, Bangladec, ziín niki Ruáingar ekthibis asé, iín loi milamici gorí ar de asé, CRPH loi óti, baáre ziín niki fakkar CRPH or manúic, iín loi óti, baáror moddima baáre solók, decór groundor bútore zibá niki CRPH or mazé federal hókumot solibálla cesta gorér, híbar mazé Ruáinga yó cámil ói ar de asé, híndilla federal hókumotor mazé ói fare fán, groundor bútore Rengunor mazé zetará Ruáingar ekthibis asé, hítara yó de asé bicí mehénnot goillé bála óibo fán lager. Ar hotá zodi buzái zainnón de óile buzíbálla cesta goríba, ar buzái no zanón de óile gurúfor mazé thanathaní no goríba, personally de asé mani fusár asár loiba. Mui honó bicí buzái zanón de ér bútore no, mottí aró házar guna manúic buzái zane de asé, ér bútore añára de asé 15-16 manúic boiccé de ér bútore de asé, ítara more zimmagán diyé, bídiyor mazé hotá no hoi, baade de asé audiyor mazé hotá hoibálla buli de asé, ekkána koumoré fúnai dibálla, yián zimma diyé de hísabe hoó giyé niya. Toi incállah buzí faribá buli cesta goromor, ar buzí zodi buzái no zanón de óile mottí aró buzái zane de maincé buzái diba buli aró acá goromor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.